Kuma Pradakya Kumatang Aji Ajian angin topan. Jangan berbilang-bilang mau ditiup, mau dibuang pakai angin topan. Ayo Pancawala maju kiri sampai. Ayo pukul. Tibang otek doang. Lagi kali. Tibang otek doang. Siapa yang nyebut udah adun? Otek mama udah adun beda. Kalau otek mah udah mau copot. Kalau adun-adun mah bukan mau copot. Si sama. Asal udah dibahanin begitu dia mah. Pala apa dia gede? Ah nyerah. Ayo buta denawa bagus makasih lewat diri. Nggak sangka nggak saya bodoh, nggak sanggup, nggak sanggup, nggak kuat, nggak kuat. Antepin aja, antepin. Orang lagi nyerah didangdutin. Mundurin nanti kakaknya mau tahu kemampuan si Pancawala. Bagusnya serahkan aja Dewi Pergiwati pada diri aku. Boleh diserahkan, tapi langkai dulu mayat Bambang Pancawala. Kalau gitu sekarang juga bakal dibunuh diri Wadah buta denawa, buta denawa. yang kuat mah. Benar-benar waduk ini teh Pancawara, tapi mau dilawan pakai tenaga, dilawan pakai ilmu. Aku punya beraja geni. Tong boro sifatnya Pancawala, gunung kena beraja geni diri aku hancur. Ayo Pancawala, sungguh-sungguh diri sampean gagah, lawan, tahan, aku punya ajian beraja geni. Ayo pukul diri aku begitu. Braja Sakti meramalkan dia punya ilmu ajian Braja Geni, langsung ditimpa keadaan Pancawala pada Braja Geni. Hopa. Hancurnya Bambang Pancawala kena ajian Braja Geni hingga tangan, kaki, kepala misah, badan hancur. Sebab Braja murka mempunyai ilmu Braja Geni, masih keturunan dari bangsa siluman lautan. Nyatanya Braja murka, anak baru kemarin sore lagi mau melawan diri aku. Man, mau dibuang keadaan ini si Pancawala ke lautan pada diri aku supaya dia punya mayat habis dimakan binatang yang ada di lautan. Kita tangkap nyatanya Dewi Pergiwa, jangan sampai lolos sih. Kita kejar si Pergiwa. Itu ngalor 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 jaga. Aduh, ampun, tolong, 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 diri kaulah, tolong, jangan lari diri Tunda Dewi Pergiwati yang dikejar-kejar pada dua buta denawa. Belum diceritakan ketangkep, kita ceritakan Gatot Kaca Anterja Dawala Nala Gareng Cepot juga Ki Lurah Semar Badranaya yang disuruh mencari Bambang Pancawala, sebab menurut cerita Pancawala perjanjian cuma satu hari menemui dia punya kakek Resi Abiasa. Ngan ini menurut cerita hampir satu bulan Pancawala teh nggak ada kabar berita. Ya inilah Gatot Kaca Cepot Dawala Anterja yang ditugaskan mencari keadaan Bambang Pancawala. Yeah. Saya juragan, jangan enak tenang Dawala, sebab merasa diri aku terjadi apa-apa pada nyatanya Raden Pancawala. Ya perasaan saya juga nggak enak banget juragan. Pot, aya naon Dawala? Sia ulah cicing wae, ulah tenang ieu urang ditugaskon ojong dunungan urang. Atau nggak bisa sudah, jangan sekarang ngomong sudah. Kumpul dulu, kumpul, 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 kumpul. Siap, siap juragan. Teja juga mesti waspada, Kakang, di dasar bumi. Mungkin ada di dasar bumi nyatanya itu Bang Bang Pancawala. Di samping waspada, berdoa mah penting, juragan. Mudah-mudahan nggak terjadi apa-apa sama Juragan Pancawala, Juragan. Duduk dulu dia, duduk. Reng, ada apa, Kang Udel? Mari dulu, Reng, mari dulu. Disusul buku jauh. Jangan disusul. Gitu ya. Apa gawe pojok menteng buku. Maafin saya, Juragan, saya gareng. Duduk dulu, Reng, duduk. Tahu deh. Duduk dulu, Reng. Cepot mana? Tadi mah lagi langak longok di dapur. Ngapain langak longok di dapur? Tahu nenek-nenek lagi bangunin suruh ngiris bawang. Malu-maluin bener itu si Cepot mah, bener gak? Bilangin, Neng, suruh mari, Neng. Apa ya sekarang di pidada kejauhan muka kalang seorang apa ya sekarang dari apa yun. Hampura abdi, Juragan Cepot. Duduk dulu, Pak. Bangun, Pak. Itu hurang. Bilangin kalau bangun mah itu cuek, suruh angetin. Duh. Kiasa kagetan. Kumaha cek Mang Acep? Kumasuli pangayaya kumasuli kumasuli. Apa daya ada? Sore Dewi, apa nayanya cikarang Tamiya. Apa nayanya kumakuring kumakuring. Muriang teh kanyanyarian Diserangan pakades tunggu Muriang teh kanyanyarian. Lain-lain dongawi Anak Cimoni Kanca bendika Diserangan pasar di Cimoni Aturan kemayuran Pasar di Cimoni Kemayuran Rame-rame siapa yang tujuh tujuh pasar jati komisi serang pasar Cimoni aturan bayaran apa komisi aturan Pak Kumi aturan. Terima kasih, Mas. Sekian lama aku menunggu anak tangga, untung kedatangan anak tak Bangat cinta telah berjanji kita jumpa di sini. Datanglah anak, kedatanganmu tunggu tak lama, telah lama ku menunggu anak anak. Ada Bang Atta Cimoni. Selain dirimu kasih, tiada yang lain lagi. Lepas aku bersandar diri, mencurahkan isi di hati. Lama sekali aku menunggu kedatanganmu anak. dia berdekatan. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Apa kulur jago? Bukankah engkau telah berjanji Bang Medi Jambon. Kita jumpa di sini? Bang Medi apa kulur datang, apa kulur Bang Medi? Kedatanganmu ku tunggu telah lama, telah lama ku menunggu. Apa aku ya kota Bang Medi dalam nama Ujar menang-menang lara Gusti patangi ati nina. Ya ati nina. Salendra salin sumawa salin sumawa. Salendra salin sumawa. Kita ditugaskan pada Wak Prabu Dharma Kusuma Dawala Cepot Nalagai. Sebab kalau menurut hitungan mah paling sehari 2 hari lamanya perjalanan Raden Pancawala dari negara Amarta menuju ke pertapaan Gunung Saptengga. Tapi ini hampir 1 bulan, di mana adanya hidup atau mati kabar beritanya keadaan Raden Pancawala teh nggak ada. Mudah-mudahan nggak terjadi apa-apa pada Raden Pancawala sehingga dalam keadaan selamat. Ya kita berprasangka baik aja juragan. Ya segala-galanya pan yang kuasa yang ngatur. Kita boleh punya rencana, tapi tetap hasilnya mah kita serahkan pada yang maha kuasa. Ya bukan tibang sekali 2 kali bapak teh ngasih tahu yang namanya hidup di alam dunia mah ada rahasia dari yang maha kuasa. Jodoh, umur, milik, rezeki, itu semua aturan dari yang maha kuasa. Itu teh dia yang ngatur jodoh 1000 kali. Kita pengen bener dari muda sampai tua, kadang-kadang ada aja yang mentak jadi kagak bener. Tibang persoalan gelas pecah, jadi berantem, jadi bercerai. Tibang gara-gara apa mana? Tibang gara-gara tai ayam kuat pada bercerai. Lah hilang ya. Saman metu lagunya begitu, asal pulang nabuh bininya kagak ada, udah ada bininya dimarah-marahin. Lu bagaimana pikiran lu sih? Ini tai ayam apa kuat ke kasur-kasur? Lah bininya bingung, lah hilang. Dari tadi pintu kekunci, masa tai ayam apa ke kasur-kasur? Lah hilang kata bininya. Sini apa lu nyamperin? Lu lihat mau mata lu tuh. Begitu aja bininya nyamperin ngomong ke kasur, bukan tai ayam, tai belaca. Itu mah akalnya supaya bininya nyamperin aja. Orang bininya lagi nyuci pakai anduk doang, ketika ada tai ayam. Apa yang bau kembang payah mah? Sama. Kadang-kadang bininya atau tetangganya dia bingung, lo nabuh mulu anak banyak. Nabuh mulu kuat bunting lagi, kapan begawe? Kata tetangga. Orang juga pegawai kayak ayam. Apa nih? Kayak ayamnya lepuk-lepuk udah. Pegawainya kayak ayam. Maksudnya goreng ayam apa bagaimana? Ah iya. Jalan banget. Bentar. Lu bisa mau pulang nabung jangan man. Ntar jadi penyakit. Entah kan damsek apa damsur ntar. Wasek kali goblok. Iya. Kadang-kadang bininya setia, lakinya nyendak lo. Ada bininya lakinya setia, bininya nyendak lo. Karena memang cobaan hidup di alam dunia teh begitu. Masing-masing ada perjalanan. Kadang-kadang sama-sama benar rumah tangga, lagi sama-sama akur, sama-sama cinta, ada pihak ketiga. Plaktor. Bukan plaktor goblok. Ada juga kondensor. Duh, iya. Lain kondensor, ayo ke kabilator. Orang ketiga pelakor. Ya, cobaan ada aja. Oh, kadang-kadang sama-sama cinta, nggak ada gangguan. Mertuanya nggak resep sama mantu, ada. Mertuanya kagak resep sama mantu. Lebongannya mantunya tidur mulu, giliran makan aja boleh mertua usaha. Emang ada yang begitu? Nggak ada. Cuman bukan orang sini. Nosi sama. Mana nyampur, mana guji sama mertua. Lah orang mau udah nyampur jangan galak sama mertua, udah nyampur galak. Kudunya mah terima kasih yang namanya mertua sama aja orang tua kita. Doraka sama orang tua kita, sama mertua lagi doraka. Bini mau dianuin terus sama mertua galak, ngebeliin rokok kagak. Ada juga rokok mertua dicopotin mulu, disedotin mulu. Umur sama ya man. Pengen kita dari muda sampai tua, sampai aki-aki, tahu-tahu celepuk aja mati di kebun. Ada nih sekarang ngobrol pada kongkok, pada uplek, tahu-tahu celepuk mati di kebun. Mati mendadak, celepuk mati di kebun. Ya karena serangan jantung. Celepuk mati di kebun, sampai yang mengurusi. Makanya hidup di alam dunia sama kita, sama tetangga, kudu pada akur, kudu pada rempuk. Apalagi dikit lagi ini ada tahun politik gimana? Yang mau milih merah, ke hijau, ke biru, bagian masing-masing. Itu mah bebas. Jangan tiba gara-gara orang-orang milih merah, dia milih kuning, gak pada nanya sama tetangga. Lah buat apa? Yang di sono pada berteman, pada ketawa, kita lagi pada kagak akur. Jadi kita yang berantem. Tukang rebab itu nggak nanya-nanya sama abangnya. Tuh, tukang rebab sama abangnya nggak nanya. Sebab apa? Sebab abangnya pilihannya beda. Abang udah mati gitu. Kemarin aja di TV ada itu bini yang lakinya pisah. Tuh ada. Presiden dikit lagi nih. Mau Ganjar ke, mau Anies ke, mau Prabowo ke, biarin aja. Bebas milih. Jangan tiba gara-gara Anies, tiba gara-gara Prabowo, tiba gara-gara Ganjar kita nggak pada akur. Udah buat apaan? Taruh Anies menang, tetap aja panjang mau begitu. Manjak-manjak juga. Ah, kali Anies menang, bukan Ganjarnya menang, tukang trompet berubah. Jadi menteri misalnya gitu ya. Jadi menteri moal. Emang tukang cuek, mah tukang cuek. Trompet ya trompet, kita ngedalang ya ngedalang, tetap aja begitu-gitu juga. Yang penting mah kita pada rempuk, yang penting mah kita pada akur. Kita jaga persatuan dan kesatuan. Lah, beda itu bagus. Kalau sama baik, coba. Semua orang sama, manjak semua, yang nganggap salah. Manjak di mana coba? Semua orang jadi sinden semua, nggak ada yang jadi dongdot. Lah siapa yang megang? Yang bagus mah sinden ongko, dongdot ongko. Jadi penghasilan gede. Nambah manis. Kecek orang dia mah jangan. Ayeuna mah kieu we urang teh. Sanajan urang kitu kieu oge da kumaha we atuh kaayaanana umpami parantos kanggosna mah supaya enggal we ka panggung. Cepokan. Jangan bercanda diri sampai dawala. Ya kita waktunya serius-serius. Waktunya hiburan ya hiburan. Ya man, kata bapak juga yang namanya hidup di alam dunia, mau waktunya ibadah kita ibadah. Tuh, sekarang megareng ya udah mulai sadar, udah mulai ngejalani. Iya, kali 5 waktu sehari nggak sempet, seminggu sekali. Jumat doang. Jumat masih kelupaan atau setahun sekali sholat id, sholat Idul Adha. Setahun sekali masih nggak mau juga. Lah udah waktunya disolatin. Taruh depan imam udah yang Taruh depan imam. Tuh. Oli memang ngarepin orang mati di masalah orang mati keuntungan. Sebab kerjaannya ngajiin. Jadi maksud diri sampai dawala ya waktunya hiburan-hiburan, apa yang namanya kita nggak hiburan nggak apa, hidup terlalu serius. Ada orang yang di sama sinden benci, sama artis benci, sama hiburan benci. Waktunya mah waktu belangsak, mah belangsak juga. Ada yang nggak ngerokok, nggak nyawer, beras kayak nggak kebeli. Kayak sekarang nih kondangan banyak memang. Di Gang Mawar aja ada 2. Nah, terus ini di sini ada 2 tuh tetangga. Di Ciketing atuh, di Bondol atuh. Waktunya mah masing-masing juga ada rezekinya. Cuman murun aturan kita kondangan cepet-cepet jadi gocap-gocap. Aturan gocap-gocap jadi jigo-jigo. Aturan jigo-jigo jadi ceban-ceban. Tuh. Ya. Alang garing cepot. Mari kita cari dan mudah-mudahan bisa ketemu keadaan Bambang Pancawan dalam keadaan selamat, dalam keadaan ini. Aku bakal cari dari darat, diri sampai cari dari das daratan, dan kakang Antarja akan cari dan ini dasar bumi kakang. Awal permisi dia. Gimana nih Kang Del? Ayo kita jalan terus Pak, jalan terus Pak. Gatot Kaca mengawasi dari angkasa, Anterja dari di dasar bumi, Dawala Malagaring Cepot dari daratan, tujuannya mencari di mana adanya Bang Pancawala. Belum ketemunya Bang Pancawala. Kita ceritakan di lautan dasar samudra. Kaget karena hinanya air lautan dibuangnya Bang Pancawala yang udah menjadi tulang belulang ke lautan. Menurut cerita hinyai air lautan, masing-masing binatang yang ada di lautan, sekecil-kecilnya cacing mabok karena hinyainya air lautan. Kebetulan Bang Jakatawan yang menuju ke daratan kaget ngelihat nyatanya hinyainya ini lautan. Ada beberapa bagian badan dikumpulin pada Bang Jakatawan, dibawa ke daratan, tujuannya jangan sampai binatang yang ada di lautan mabok semuanya. Apaan ini mah? Tulang belulang daging, ada kepala, ada kuping, ada kaki. Kayaknya mah manusia ini mah. Cuman herannya ini manusia. Ya tentu makanya ampar-amparan begini juga mungkin karena ada sebab. Man, aku berdoa pada Yang Maha Kuasa, aku mohon pada Eyang aku Begawan Mintuna supaya ada petunjuk nyatanya ini manusia apa yang terjadi.